Þú ert að hlusta á hlaðvarp Ferðafélags Íslands. Í þessum þáttum förum við víðan völl og ræðum allt sem tengist ferðamennsku og öryggi á fjöllum. Við munum ræða við sérfræðinga á sínu sviði og kynna þá spennandi dagskrá sem í gangi hverju sinni hjá Ferðafélagi Íslands. Hægt nálgast þættina á heimasíðu ferðafélagsins fi.is og einnig í snjalltækjum í gegnum iTunes eða Stitcher. Ég heiti Bent Maharnússon og umsjónarmaður þáttarins. Gestur okkar í dag Jón Snorri Sigurjónsson. Jón Snorri sex barnafaðir og heimsklassa fjallgöngumaður. Hann hefur vistur Íslendinga, klifið K2 sem annað hæsta fjall heims og jafnframt eitt það alhættulegasta. Aðeins tveir þriðju þeirra sem reyna við fjallið komast lífs af. Jón gæddur mörgum hæfileikum. Hann vélfræðingur og viðskiptafræðingur en eins og hann segir sjálfur frá að upplagi sveitastrákur úr Flóan. Í spjalli okkar förum við Jón vítt og breytt ferðalög hans, hættur og sigra, óttan og einbeitingu sem þarf til að ná þessum árangri sem hann hefur náð. Gjörðu svo vel. Hvernig byrjaði þetta allt saman? Og hver er Jón Snorri? Já, bara var halvitt ákall. Byrjaði bara. Já, ég er upprunalega fæddur í Reykjavík. Já. Og faðir minn var Sigurjón Bláfeld og móður mín Ragnhildur Jónsdóttir. Við flytjumst í sveit milli Hveragerðis og Selfoss í Ölfusið og þar elst ég upp mína svona æsku ár. Maður var sendur á fjöll. Ég man eftir því að ég held ég að verið kannski svona 7-8 ára því ég fer mína fyrstu fjallgöngu eftir kindunum. Já. Upp á Ingólfsfjall. Ég man ennþá sko að þegar fjallkóngur var að skrá í bókinni hjá sér að þá hérna skráar að mig sem hálfan mann. Hálfur mann. Já, þetta sko, þá var þetta þannig að bændun þetta senda ákveði marga menn eftir stærð hérna búa og ég var skráði sem hálfur mann og ég man hvað sveiktur. Já. En svo maður svolítið frjáls í sveitinni og maður fær að lifa með náttúrinni. Já. Og að fá að vera svona heppin eins og mér finnst ég hef verið að alast upp í dýrin og alast upp að ganga á fjöllin kring og mamma og pappi hefðu nú mjög gaman að því að fara í útilegur og annars slíkt. Og ég eins fór ég með pappa nokkur skipti henni kringu landið það hann var ráðunutur í sínum ferðum. Já, hann var loðdýra. Já, hann var loðdýra ráðunutur. Þannig að ég var svona sem unglingur og eða bara ungur strákur að þá var ég mjög heppin og ég var mjög ör og er svo sem kannski enn. en það svona. Útrúlegt eins og það. Já. Og ég fekk alltaf að góða útrás í sveitinni. Já. Og svo fór maður í skátana og við gerum ýmislegt af okkur í skátanum. Við vorum mjög duglegir í skátanum. Já. Í Hveragerði. Fórum mikið upp á Helliseiði og veturnar og fórum í skálana þar og gistum. Mikið æfintýri bara já, strax. Já, það var það sko. Já. Og það var einhvern veginn þannig að þetta átti allt ofsalega vel við mig. Já. Ég fann svona að vera svona ör og svona að einhvern veginn þegar ég fór út í náttúruna í fjöllin og eða bara í náttúruna að þá breyttist ég bara, fólk sem kemur með mér í sveitina það hugsa að er þetta Jón að því ég verð svona það kemur eitthvað svona værð yfir mig yfirvegun eins og náttúrun svona talið þinn eitthvað nátt já og ég sérstaklega fundið að svona með sjálfa mig núna í setin tíð og þegar ég er í þessum háfjalla klifri, það er einhver svona tenging sem ég fæ við fjöllin, það er svona ákveðin svona, mér finnst vera svona sameilu skilningur já. Og mér finnst ég vera þó maður sé á kannski slóðum sem eru hættuleg að þá finnst mér ég vera einhvern veginn örugur já. Það er, menn tala svolítið svona grounding sem að maður fær í þessu útivist og hérna útilegum og fjöllum er það svona það sem varstu að tala um? Já. Já. Og það er bara að hafa nóg að fara bara út á túnurinn
og leggjast niður og það kemur þessi tilfinningu upp. Já, já. Og hvenar svona kvikna þessi hugmynd að fara þessa háu tinda? Hún reynur kviknaði reynur það var bara eitt fjall sem að svona var hjá mér sem stóð upp úr. Já. Eða það var eitt hérna hugmyndin hjá mér kviknar bara því 14 ára gamall. Já. Að þá er ég að skoða blað og í blaðinu er grein um K2 og ég var nú mikið fyrir það koma bara heim úr skólanum og flýja skóltöksunni bara við dyrnar og reyfa hann svo með mér morgun eftir. Já, ekki mikið námsnað. Nei, ég var það alls ekki. Ég var alltaf komin í útifötin og farin að gera eitthvað út í hlöðu eða með dýrunum og klifra. Já, ég var með klifra mikið semast í hlöðinni, það voru svona játteinar svona stuttir, bara svona 2 cm sem kannski stóð út og þess að játteina var ég alltaf að klifra upp og svo voru að klifra böndin upp í mæni og var svo furðulegt að ofta laðan tóm og maður var að klifra þetta alveg og aldrei, að maður skildi aldrei að dott. Já, mjög örugt og Já, mjög örugt. Þannig að þú hefur verið ekkit fundið fyrir loftræslu að ekki ennþá kannski? Nei, hérna ef ekki sko loftræsla er eitthvað sem maður venst. Já. Og ég held að ef þú ert loftrættur þá meiri líkur á þú dettir. Já, að því að þú ert að hugsa hræðsluna og þú ert að hugsa hæðina það fyrir kannski einbyttar því sem þú ert að gera. Já. Og þetta ég mynd fengið þessa spurningu í annari mynd. Ég fengið spurninguna hvort þessi ekki hrættu við að deyja eða hrættu við döðan þegar ég er í sem háu fjöllum. Og mér finnst gott að svara ég þannig að ef maður er ekki hrættu við að deyja eða óhrættu við döðan eða maður óttast ekki döðan að þá er döðin ekki að þvælast fyrir manni þegar maður er að klifra. Nei. Og þá getur maður að einbytta sér að því sem maður er að gera. Já, vera meira í núinu svona. Vera meira í núinu. Já. Og vera að hugsa þá það sem skipti máli. Hverju myndur svara því ef það spurt bara af hverju ræðust ekki döðan? Þegar stóð þið spurt? Þegar stóð þið spurt. Af hverju ræðist ekki döðan? Sko, ég held að döðin náttúrulega er óumflýjanlegur. Já. Og ég trúi því að okkar líf sé fyrirfram ákveðið. Að ákveðnu leiti. Þú farið útlutum ákveðnu tíma í tímanum. Já. Og máli að það þessi tími stóri tímin hann er svo langur svo rosalega stór. Já. En við fáum bara svo lítið brota brot úr honum. Já. Og þá er spurningin hvernig ætlaðum maður að nýta þennan tíma? Ætlaðum að nýta hann fyrir þig? Eða ætlaðum að nýta hann fyrir eitthvað annan? Því ég fengið spurningar af hverju ég verið að fara þetta og mennur fólk er kannski reyna að ráðfæra mér einhvern nýn öðruvísi. Já. Og þá er orðið spurningin sko, er verið að gefa ráð út frá þínum hagsmunum eða út frá hagsmunum viðkomandi. Einmitt. Og er þá viðkomandi að hugsa sig eða þig þegar að gefa ráð. Já. Eða reyna leiðsina þér. Já. Þess vegna segi ég að það er best að fara eftir sinni eigin hlusta sjálf á sig, fara eftir sinni eigin sannfæringu. Já, já. Fara svona eftir hlusta sinni eigin rödd, innri rödd. Já, já. Nú, væntalega sko eins og þú ferð á K2 sem er með alveg skelfilega tölfræði varandi dánatíðni. Það er fjallið heyrðir hvað 1/3 af þeim sem að reyna þetta. Þannig að þetta með dauðan hefur vandalega komið upp bæði hjá þér og konuðinni og fjölskyldu. Hvernig handlar það? Já, kona mín vissi alltaf að ég myndi fara á K2. Já. Hún myndi vara samt að ég ætla að fara 2020. Já. En þegar pappi deyr
þá finn ég mjög sterka þörf hjá mér eða svona eins og köllun að nú skildi ég fara og það verður úr að við ákveðum að ég skildi fara en hún setti ákveðin skilirði þar sem að voru þau að ég skildi koma aftur með því að það vita allir eins og K2 tölfræðin er alveg hræðilega á þessu fjalli og þú veist hvert þú ert að fara og hún sagði mér það að ef að lendir ykkur í háska þannig háska að hann getur ekki bjarga sér sjálfur þú þarft að leggja líf þitt í hættu að þá skildi ég hugsa það að ég ætti 5 börn heim og 1 á leiðinni og ég skildi fara niður skilja við komandi eftir af því að það er allir meðvitað þetta er það er allir hann á sinni eigin fórsendum og þetta var erfitt fyrir mig að svona búin að vera í björgrunnsveit og eðli mannsins er að bjarga fólki að hugsa með það að reyna að setja upp þær aðstæður að ég þyrft að eitthvað myndi fóbrotna eða það er þið örmagna eða kem honum ekki niður eitthvað nátt að þurfa að skilja hann eftir og tala ekki þegar maður búin að vera það ég sagði í þessu háfjallamennsku, þá er búin að vera lengi saman með félagunum þau eru mjög nánir þegar gengur svo langt á sjálfa þig að þetta er orðið þinn besti vinir og svo það kemur að því að kemur komið balvuleg tilfelli að þá hefur verið svolítið það, menn hafa ekki geta skilið félagin eftir og látast báðir, þó annar hefði alveg geta komið sér niður og þetta var erfitt og ég reyndi að setja upp svona í huganum aðstæður það sem að þetta kom upp því ég held, taldi mig að þetta verið svona erfiðast fyrir mig að yfirstíða að því að ég það er bara einhvern veginn eðlið mannsins er að bjarga fólki og blessunlega kom ekki til þessa og allt fór vel engin slysa á ykkar hóp ekki okkar hóp, nei. Og eftir að pappiðin deyr þá ákveður bara hjóla í þessa ferð og voru þá þessir 4 tindar í bara í planinu frá byrjun? Nei, ég sem sagt í upphafi í hérna janúar þegar ég ákveða að fara þetta þá ákveða ég að fara nú fyrst til hann Gunnar Guðmundsson læknis og hérna hann er mikinn áhuga á fjallamennsku eða háfjallamennsku og háfjallaveiki, hefur skrifað greinar um það og hann skoðaði mig og skrifaði eitthvað lífseðil og ég man ennþá eftir því fyrir út í apotekið að hérna, ná í það sem hann hafði skrifað upp á því ég fekk þegar hann kemur með að konan og setur upp á borðið þá var bara allt afgreiðslega borðið það var fullt af pökum og ég man ég var henni að koma svona í einhverja plastbóka og ég er að ég tekið þetta upp og ég er að ganga með þetta út og ég horfi á alla þessa póka og hugsa bara veitu, hvernig í óskupunum á ég að taka þetta allt saman með mér eða bera þetta, það var svo mikið en málið að það að ég var að fara í 4.5 mánu í burtu og maður veit ekki lenda í þeirri aðstöðu að vanta eitthvað. Það er ekki apotek hana? Nei, það er ekki, já, það er grumbuðum Everest en nú svona er apotek, svona læknar og svona, en upp í K2-mur, það er eitt af því sem gerir fjallið svo erfið, þú ert svo langt í burtu frá öll, það er bara engi þjónusta og það er ekki að ná í þá þyrlu og þetta er rosalega það er svona landfræðilega staðsetninga á K2-mur er mjög slæm. Það skriði okkur til hann alveg 65 kílómetrar. Já, Baldur og skriðugullin og hann er einn lengsti skriðugull í heimi. Já. Þannig að bara til að komast að rótum fjallsins starta að labba þetta. Já. Og hérna svo gaman varandi lifin. Endilega. Fólk er ofta að spá í hvort ég að þetta nota eitthvað af þessu og hvað lifast með þér. Ég var svo heppin, ég þurfti bara að nota ég fekk svona kynhólu
svona bara eitthvað sýkingu kynhólunar og fekk, eitthvað, var með eitthvað þrjár töflu sem ég tók þeim og það losnaði, það var eina sem ég þess að nota okay. En ég var svo heppin, ég gat gefið allt á, á svona já, já. Lilla spítala þarna í hjöllunum en svo er ég með hérna Destamedison sem er steri fyrir hérna háfellaveiki þegar þegar lungun er að fyllast af vatni og heilin er að svona koma að bjú í heilan að þá þetta er svona neyðalif og þeir sem að sé Everestmyndina þá stingur hann í, svona, í læri á sér sprautu og sprautar inn já. Þessu efni og, en hann fer þetta upp sko. Já, ok en deyr lindar líka sko. Já, okay. En þannig að ég var með þetta þetta er svona hugsað sem neyðalif til þess að koma sér niður já. Og svo er ég líka með hérna Viagra og þetta þessa tvær töflur eða þetta tvennt átti að taka saman ef ég lendi í alvarlegri já. Veiki upp í fjallinu já. Og margir voru það var spáð í þetta hvað er að gera með Viagra Viagrat, það er að sé hugsa en hérna einn, já svona, eitthvað spurði hvort að ég væri eitthvað geitur hann í hjöllana sem var leika okkur með en hérna hvernig er fyrirsögnin, Jón Snorri fer með hérna Viagra og K2 já, hún er bara góð sko. Hérna, en svo hef ég fært nú nokkra tilgöfðu sem eru góðar einir svo að ein, komst að þeirri niðurstu að fjalli væri svo bratt gátt verið svo bratt að hérna, þegar ég var að sofa á kvöldin og þá myndi ég taka eina Viagra þá var ég komið svona þriðja staurin eða svona eins og þrýfó þá myndi ekki rúla niður gátt fá það er góð Svo er annað sem að sagði sko, er, já, þetta er svona þú veit að ef hrapar, þá bara heyri já, ég er með Viagra sem rífur upp Viagra, skellir í þig og þá kemur svona bremsa svona, kemur svona bremsa í fjalli sko, stoppa þig sko. Ísexi hvað? Það er ísexi sko, það, já, það er tengið ísexi sko. Össu. Þetta var allt mjög skemmtilegt en niðurstaðan er svo að þetta er allt hugsa sem neyðalif til þess að koma sér niður já já og svo það sem ég gerði til að undirbúa mig var að ég sá sjálfum mig standa toppnum á K2-mur já ég lokaði bara augunum og sá mig á toppnum já þetta gerði ég mjög oft og þetta reyndist mér mjög vel þegar það var alveg saman hvað var að gerast í fjallinu að ég það kom aldrei efi hjá mér að ég myndi ekki standa á topnum þegar ég er að berjast í fjalli sjálft þannig að eins og sumir íþróttamenn hafa notaði með þessa aðferð að sjá fyrir sigurinn og svo þegar það er svo kannski barðaða með eitthvað svona, svo þeir eru komnir inn í ringin að þá hafa sagt bara er eins og ég hafa verið hérna alltaf að þið hefur búin að sjá það sem ekki fyrir sér upplifur eitthvað svipað svona að þessi innri hugsun hafi hérna, svona kristallast þessa upplifun þarna uppi já það hérna þegar maður er í fjallinu þá er svo þetta er svo mikið mótlæti já. Fjalli er eitt stórt mótlæti já. Og þegar hugsunin er ekki til staðar þá hérna er það búið já, því að líkaminn er allan tíman já, að öskra á þig, hættu þessu farðu niður þetta er komið nóg, þetta er gott já. Og leið og byrjar í fjallinu eins og við lendum ég lendi einu svona í snjóflóði já. Og í fimm skiptin á að koma okkur undan snjóflóði okay. Og að hugsa bara alltaf jákvætt við erum alltaf með jákvæð hugsun og alltaf öllum tímabilum öllum þessum aðstæðum að sjá sjálfan sjá á toppnum þá verður eitthvað leiðin öðruvísi upp já. Þó að mótlæti er svona mikið eins og snjóflóð, það er mikið grjótrun eitt hjald til okkur kampi eitt að sprakk út af vind við erum fastir í kampi 3 bara í 2 sólarringa komast ekki eitt hvorki upp niður að það var aldrei kemur aldrei upp efi hjá mér eða nei. eitthvað ótti eða
Nei, þó það hefur lent í snjóflóði og verið nokkur sinnum nærri að það er ekki það hreyfir ekki við hugafærin og ákveðninni í það að ná topnum. Nei, það hérna svo lengi sem að mér leið ennþá vel í fjallinu. Já. Og það var ekki mér varst aðstæðan ekki vera þannig að ég þurfti að óttast mikið við náðum að fylgjast rosalega vel með fjallinu oftast. Já. Það var þarna reyndar þegar við erum að í loka allegunni í fjallinu frá búðum 2 upp í búðum 3 og þá var rosalega krefjandi aðstæðar. Við sáum ekki neitt, maður sá valla manni sem var kannski 2-3 metrum fyrir fram að sig. Já. Og þá heyrði maður í snjóflóðunum. Það sem við vorum búin að gera áður og búin að fyrir að fylgjast með fjallinu og sjá snjóflóðun koma. Þannig að við gátum koma okkur í burtu. Já. En þarna heyrðum við bara í þeim. Já. Við sáum ekkert hvað það voru. Já, skyggnum alltaf svo slæmt og sér ekki manninu. Nei, en þú heyrir drunurnar og þetta er kringuð þig. Já. En þú veist ekki hvað það er. Þú heyrir kannski að þetta er hægra megin sennilega og þetta er sennilega vinstra megin og svona. En þú veist ekki hvenær það kemur á þig. Hvernig heldur þú ró við þessar aðstæður? Já, það er vera, það skiptir svo miklu mitt máli að vera rólegur. Já. Láta hugan aldrei fara með sig eitthvað. Já. Og passa þess að vera í núinu. Ég panika sko bara við tilhugsunina sko þú ert að segja frá þessu, veist, hvað þá að vera svona, sjá ekki neitt og heyra bara drununar og já, halda áfram, veist mér, magnaða þannig. Já, þessi staður var svona það sem ég leið alls ekki vel. Ég var, hérna, já, ég var ekki örugur. En það sem ég ger eins og vera maður reynir að vera svona stöðum það sem að alveg inn í klettabelti og já. Svona reynir að vera svona úr leið eða fellur snjóflóð niður það sem þú ert þá reynir að vera svona úr leið fyrir já. Snjóflóðið. Já. Og það sem við höfum líka við höfum línur við vorum búin að setja upp línur áður já. Að fyrir loka allauguna þá vorum búin að nota allir góðu veðrin til að segja leggja línuna, nema náttúrulega síðasta daginn já. Þá erum við að leggja jafnóðum. Já, þetta er svakalegt sko og hérna, þegar þú lendir í snjóflóðinu getur það slýst í? Já, þetta er neðalega þetta er fyrir milli APC eða Advanced Space Camp og Camp 8 og við erum komnir svona miðja leið og við erum að fara fram hjá klettabelti og ég og Tjering félagi minn. Já, það er sérpinn. Já. Já. Við erum svona klettabelti ég er alveg upp við klettabeltið og Tjering kemur auga á snjóflóðu sem er að koma og hann öskrar snjóflóð og það sem að það var ekki neitt mögulegi fyrir mig að eða okkur að fara niður. Já. Við urðum að halda raunar áfram upp eða að klifra upp í klettana og það sem við vorum akkurat stattið það var ekki hægt klifra upp í klettana. Já. Þannig að við reynum að farið srætt og við getum á móti snjóflóðinu og erum að reyna að koma svona aðeins ofar til þess að komast svona aðeins til hliðar. Og við erum bara rétt að verða komnir þegar snjóflóðir kemur á okkur. Af því þau eru nú sjáum við snjóflóðir svona hálfum til einu kilometr áður það kemur já. Á okkur. Sko. Og við erum í jaðrinum á snjóflóðinu. Hvað hugsaðu þegar þú sér þetta bara koma í áttina til ykkar? Já, þetta var sko, þetta var eins og á. Já. Það var ekki svona eins og maður ímynda sér snjóflóð og þau koma flest svona eins og hvað að segja losa stort púður svona já. Og hérna svona risabrim já, risabrim, en þá var það svona eins og meljandi á að koma niður fjallið já. Og það
ég var einhvern veginn þó að þetta var að koma og það vorum við í línu og þá var ég eitthvað þín rólur já. Og mér fannst að þetta var mjög sérstakt og sérstaklega sko, þegar það kemur svo á mann og þá eitthvað límist maður í það já. Ég átti bara svona eitt, tvö skref eftir og geti svo farið til hliðar til að komast úr því já. Og bara eitthvað nýna taka þessi tvö skref það bara var ekki hægt já. Það var ekki ekki Nei, varstu það alveg búinn eða? Nei, þá var bara eins, það var eins og elendi lím Já, já, já Ég var bara eins og límdur í það Það er eins og þeir sem er í eppaferðum að það lendi krapi þá var eins og bíllinn límist niður og þetta var bara svoleiðis tilfinning já, já. Og ég komst ekki neitt áfram fyrir það byrja bara svona minka Já, já Og línan eða bjargaður? Já, lína, þetta bjarga lína mér algjörlega Já Já. Þannig annars hefði ég fyrir niður með því alveg klárlega. Já, já, já. Það hefur hugsaðu mikið þetta atvik? Já, þetta er svona eitt af atvikunum sem maður hugsaðu þetta er kannski 4-5 atvik sem að gerast þannig í fjallinu sem maður hugsaðu og svo er náttúrulega líka allt sem að maður mikið að líkum og öðru slíku hana í kring sem maður er að ganga fram á já. Og það er líka það er svona, maður veit þetta er þarna já. Og það sem ég gerði ég alltaf ég gekk fram hjá einhverjum, að þá blessaði ég hann já. Og þá svona leiði mér betur að ganga fram hjá viðkomandi já. Já. En þarna eru öll líkin, þau eru öll niðri þannig að maður gekk fram hjá þeim þegar maður var í gönguferðum Já, já. Úr grumbúðunum okay. Og þá það var svo merkilegt að það var einhvern veginn alltaf meira já. Það voru líkansbútar og annars slíkt og þetta var einhvern veginn tóma var að taka þetta og sitta honum í sprungur og fergja yfir já. Að þá var einhvern veginn næsta dag þegar maður fór í gönguferð með frá fjallin þá gekk maður fram hjá einhverjum öðrum já, já. Það var alveg það eru, rosalegt já, var ekki eitthvað 80 manns sem hafa farist í fjallinu já en við hefði lesið það ekki star já. Og hérna en þið haldi áfram og eftir snjóflóið og hérna ótröður á toppin já það hefði gengið bara nokkuð vel svona framan af eða svona að hérna fara í efstu búðir nei það hérna þegar við förum í loka aðluguna að þá er, sem það eru 50-60 manns að fara toppin á fjallinu já. Margir þarna í, það voru Mexikana sem voru í sinni 9. tilrun okay. Og þau komust ekki upp núna þetta, ég veit í hvort það er að fara í 10. tilrun en maður finnst alveg rosalegt hvað fólk er duglegt já. Að leggja þetta á sig já. Að koma aftur og aftur og aftur og allir þeir sem ég toppa með, þeir eru allir í sinni 3. tilrun já, ok og við erum bara endanum við erum bara 11 sem stöndum á toppnum af öllum sem að já, við erum eini hópurinn sem kemst á toppin í ár já, þau sneru við var það ekki út af veðri eða? Já, að snúarinn eru allir aðri við og allir já. Innir hópanir snúa við út af veðri og það var sko, þannig að það var að búa við erum að fá veðurupplýsingar og þessum staglega það kostum $70 að bara að fá eina eitt skeiti, já, okay. Þetta eru svona aðalega sem að sérhafa sig í bara K2-mur og þessum háu fjöllum og þess að viður upplýsingar eru að bera saman til þess að finna út rétta dagsetninguna til þess að fara á toppin, eða toppa daginn Emme. Það snýst nefnilega allt þennan toppadag já. Og það er allir sammála 27. júli, það er rétti dagurinn til að fara á toppin já. Og það getur því það eins og í okkar tilfelli að þú þort að leggja stað kannski í mjög slæmu veðri að því þú viltir að koma upp í búði 4 27. júli eða degi fyrr já. Að þú vart að fara að leggja stað kvöldi til þess að ná þessum toppandi þannig að það ver, við, það leggja allir á stað og svo bara það er svona ágætt við til að byrja með en svo svona vestnar veðri svolítið og svo bara frá þegar maður leggja stað í búðum 2, þá eru 2 eða sem þetta 1 orðið veikur hjá mér, hjá okkur já. Og annars hjerpi
nei, já, einn orðin veikur og svo læknir frá Singapur líka orðin. Hann semst lendir í að sagði við mig að hann lent hafði hann verið tveim, þreim skrefum aftar þá hann lent í grjót hrunni og hann treysti sér bara ekki til að fara lengra nei en hinn, hinn var hérna hugurinn þá farin já, hugurinn ja. Farin já. En þannig að þeir fara niður tveir og þá eru orðinu 12 nei, þá eru orðinu 13 svo frá búðum 2 upp í búðum 3 að þá verður þetta ansi erfitt eins og ég sagði áðan að það, þú ert, við vorum að leið í alveg engu skyggni og já. Miklu vind já fjallið var sérstaklega snjóþungt í ár segja þeir sem er voru þarna já. Með mér, það var mikið snjór í fjallinu og það hafði engin náð toppnum hvað í 3 ár áður já. En þið já. Fóruðu upp já, já. Frá 2014 já. Þannig að þetta var mikið barningur upp í búðir 3 já. En við komumst þangað en þegar við komum þangað þá er veðrið bara það slæmt já. Að við erum hann í 7000 metra hæð veðrið er það slæmt að það var eina sem maður gat gert maður gat, það var að fara út maður varð að fara út annað slæði til þess að móka snjóin af tjaldinu og hérna svo gerir maður bara þarfirna sínu allt inn í tjaldinu en hérna en þarna vorum við fastir og þarna vorum við öll að tala saman allir hópatnir og við vorum líka í góð samt við grunnbúðunar og þá byrja hópatnir bara kalla sig út fjallinu stærstu hópurinn, neða næst stærstu hópurinn við vorum stærstu hópurinn næst stærstu hópurinn, hann alltaf hitt okkur upp á öxlinni þau voru að fara sérst við vorum að fara að brúsi spúr sérst leiðina upp á K2 sem er farin í 70% tilfella en þeir voru að fara þessar svo kallar sesan leið og báðar þessar leiðir hittast upp á svo kallar öxl og þar ætlum við að hittast upp í 2017 til þess að vera eitt ein sterk heild til þess að fara toppin en þeir eru að berjast ennþá við að, komast upp í búið 3 og fara stjóra þeirra sem mjög reyndur hann segir að þetta er bara búið, við erum ekki að komast upp í búið 3 og þar að lendi ná ekki vera komin í búið 4 2017 til þess að geta ná toppadeginum og það er að leiðandi kallar hann hópinir og þau hætta kanslera sínu svo er hópur á Mongolíu þarna sem að hættir og fer niður og svíja hópur sem að fer niður eða kannski vandamálið svíja hópina við þeir notað okkar línu og ætlu að greiða fyrir það með því að bera 400 metra línu upp í búið 4 fyrir okkur já, okay. Og við vorum að vissum að við búðum 2 en þeir svöruðu okkur ekki neitt já, já það er hvernig alveg saman hvernig reyndum að hafa samt við og þeir svöruðu engu köllum já. En þannig eru orðin ein í fjallinu það eru allir, við gerum okkur grein fyrir því að þannig eru sennan allir hættir og þið ekki með neina línu við vorum með fullta línum, jú. Já, okay. en hérna hún kom sér illa að hafa ekki fengið upp þessa 400 metra línu og það var svona smá ákvörðartaka sem þessum að taka það fyrir kannski hálfan kílómetri fyrir neðan toppin en hérna við einhvern veginn áttum okkur því að við erum orðin ein í fjallinu og við þurfum að taka stóra ákvörðin þurfum að taka ákvörðin að ég segi að þetta er ákvörðin sem hefði getið verið hræðileg því að hefðum verið röng og eitthvað komið fyrir þá þetta verið alveg hræðilega ákvörðin og þarna það sem er að gera þarna annars sérpi sem er með mér í tjaldi hann var orðin með háfellaveiki og við þurfum að koma honum niður en það var bara ekki hægt að koma honum niður veðrið var það slæmt hann gat ekki farið út þannig að hann voru svona föst í búðum 3 og hann föst í 2 sólarhringa og býði eftir að veðrið myndi eitthvað hæja á sér því að þetta voru 50-60 km á klukkustund vindur þetta var eins og að vera úti í íslensku ofsaveðri Hvað er kalt þarna í þessu aðstæðum?
Já, það mælirinn er alveg ekstra á milli 20 og 30 gráður já. mínus já. Og svo náttúrulega þessi vindkæling Einmitt. Líka þannig að það er alveg verulega kalt og það er mjög mikið vett að vera náttúrulega skýla sér gegn vindinum og eins það þegar maður er í klifurinn að sé ekkit berst á manni já. Það að kelur um leið já. Svo magnað og það voru það sem að hérna, glerun annars lilt voru menn voru að teipa sig sko bara til þess að tryggja það að teipa andliti á sér okay. til þess að tryggja það að ef ski kynni það eitthvað myndi leika ykkur á milli já, leika milli og svona það myndi að verja húðina já. Magna og já. Svo þegar svo haldið þið áfram með hann já, við, það var svo magnað sko hópurinn, þetta var rosa sterkur hópur þetta voru þrír kínverjar og þau voru öll að reyna við öll 8000 metra fjöllin í heiminum, þau eru 14 okay. og þetta var næst síðasta fjalli hjá einum og annað síðasta fjalli hjá öðrum og 8. fjalli hjá þetta er konu sem var hana þannig að þetta var rosa öflur hópur og þau náttúrulega þekktu fjallið mjög vel já. Og búin að fara þarna reyna já. Við fjallið þrisvar og svo breskona líka og líka í sinni þriði tilraun þannig að það komað einhvern veginn aldrei ef við veitum ekki að gera þetta Einmitt. Það bara ef veðrið er þið þannig að myndi leif okkur að halda áfram og þá ætlum við að halda áfram já. Þannig að einhvern veginn þá var allir svo samhuga þannig að við það verður úr að dafa fyrir niður og við leggjum að stað upp 12 já. Já. Og það var alveg tók verulega á að komast frá búðum 3 og það sem við endum já. Þegar við endum ekki í búðum 4, við komumst ekki þangað okay. Við hérna ætlum að fara upp í 7900 metra hæð en við komumst upp á öxlina en við bara komumst upp í 7600 metra hæð áttum 3 og jafnir 400 metra eftir í hæðinni sko. Já. Og við ætlum að vera 6 klukkutíma en þegar voru búin að vera 12 klukktíma að klifra í sko mitti sáum snjó að þá voru við að fara að rökkva og í allavega þessi brata að þá var ekkit annað en að stoppa Nei. Við vorum að fara yfir svæði sem er mikið sprungusvæði og hérna og halda áfram í myrkri það var svolítið glórulaust og en fyrir vikið þá erum við eða við setjum upp bara búðunar hana, við kallaðum okkar búði 4 þannig að svona annar staður heldur en er venjulega að setja upp búði 4 þetta er svona nýr kamp já. Við setjum upp 2 nýja kampa bæði búðum 3 já, við setjum upp 3 bæði búði 2 setjum upp á öðru stað heldur en vanalega já. Það gerir út frá sögunni fjallinu búið 3, það er sama, við setjum það á annan stað já, í fjallinu já. Og búið 4 voru óvart já. Eða bara að við komumst ekki upp já. Og hefðbundar búið 4, það sem það eru settar upp já. Þannig að og þannig erum við og þannig er 2007 og komið kvöld og hefði allt verið með réttu þá áttum við að leggja stað eftir 1-2 klukktíma aftur já. Það var bara ekki séns Nei. Það voru allir örmagn já. Og við ákveðum það að bara freista þess að 2008. júli við sem að veðri átt að fara vestandi 2008. júli þá mútið veðrið ekki vera það slæmt að við gætum mögulega komast á toppin Já. Þannig að það verður úr að við erum bara í búðum okkar búðum 4 á 2007. júli Já. Og það var raunar alveg stórkostlegt sko takið einn dag hérna bara já, uppi já, bara svona til það í 7600 metrum panta pizzu bara já. Þannig að það var útrúlega magna að upplifa þennan dag já. Við erum að fylgjast þarna kemur um mitt brotpík inn hjá mér Já. Við erum að fylgjast rosa mikið með brotpík sem er annað 8000 metra fjall Já. Sem er beint á móti K2 og þannig erum við að bara bíða og ég horfi bara yfir Kína og horfi yfir Pakistan og horfi á brotpíkana á móti
og það verið að berjast í brotpík og þau komast upp á toppin og það var magna því að þau voru bara í þessa tvo mánuð sem við voru búin að vera þarna, þá var hópar búin að vera að berjast að komast upp á toppin á brotpík og ja. Höfðu ekki komist ja. Og þetta fyrstu hópur sem komst allaleg á topp ja. Það var rosa gaman að fagna með þeim og en hérna og veðri var alveg stórkostlegt. Er þið að fylgjast, hvernig fáðu þessa fréttir? Bara ekki talstöðnar, já. Já. Og svo hérna kvöldi þá 27. júli þá leggjum að stað upp á, til þess að fara á toppin. Já. Og hérna það var hérna bara í dimmu þá? Já, já, bara já. Kvöldið já. Og göngum alla nóttina. Já. Og þegar við erum að koma upp að innum versta stað á K2-mur, það er bottlenekið, þessi flöskuháls sem er undir sem er snjóhengju sem er 210 metra há og þú ert að klifra kannski einhverja 60-70 gráð halla undir og jafnvel 90 gráð halla á köflum að þá er þessi hengja fyrir ofan þig og ísin sem að er að brotna úr henni henginni að þetta er ekki svona smá klumpur heldur hver klumpur sem er sko svona eins og fleigur að detta úr ísnum já. Hann er kannski eins og kannski 10-20 einbýlshús stærðirnar eru svo rosalegar já. Ég hef búin að tala af fólk sem er búin að vera hana ég hef búin að horfa fullt á YouTube myndböndum og hérna og lesa mér svolítið til um þetta já. Og ég óktaði þennan stað mest áðan ég fór á stað já. Og þegar ég sé svo fyrsta skipti sér ekki hann það segleiti um morgunum þegar sólin komin upp og það svona rofa til við erum að fara í svona frekar leiðilegu hérna, skyggni og það rofa til og þegar ég sé þetta fyrsta skipti og ég bara þetta var rosalegt ég trúði þessu bara ekki Nei. Það var svo allt annað heldur ég að búin að reyna ímynda mér. Já. Það var svo miklu, miklu starra og meira og svona meira ógnanlegt. Hrikalegt. Hrikalegt. Já, já. Greip ekki træsla þig þarna? Jú, þarna leiði mér rosalega illa því að miðnætti þegar við erum að svona klára öxlina að þá erum við að lappa gegn svona ísjaka og yfir ísjaka. Og þannig morguninn, þegar ég sé þetta, þá er ég átta með því ísjakarnir sem ég hef verið að klifur yfir miðnætti, að þetta var úr sérak og þannig var ég á milli. Já, já. Og maður gerði sér alveg grein fyrir því að eða brotnar úr sérak að þá ferða yfir þig eða á þig. Já. Og þannig er því aðstöð þessum átt enga möguleika. Þú getur ekkert hlaupið til hliðar eða eitt en eitt. Þú ert bara fastur í fjallinu. Já. Hvað er þessi flöskuhál svona breiður? Sérka? Hann er kannski 5-10 metra breiður. Já, já, þetta er bara... Já, og þetta er eins og trekt. Hann brotnar úr honum og hann fer þetta niður hérna flöskuhálsin. Og það sem getur vonað er að þetta fari yfir þig. Það er eiginlega eina sem getur vonað. Já. Þannig var rosaleg slys 2008 hann fórust 11 manns og fjallinu þá já. Og það byrjar allt þarna í flöskuhálsinu hann brotnar úr honum og hérna klippi línunni sundur já. Þegar við komumst yfir flöskuhálsin bara... já við komumst yfir flöskuhálsin en það við vorum samt smá kafla þarna, þá vorum við 3 klukkutíma að komast, svona 50 metra kafli þá vorum við 3 klukkutíma að komast Já. Og ég var frosin á höndunum allir bara og tánum og ég fann að hugsa heim að fólk er að rífressa að fjölskylda mín að rífressa á takkan og sjá hver ég væri staðsettur og ég hreyðist aldrei nýtt Já. Þannig að ég sendi SMS í gegnum gerunöt heim og sagði að það væri allt í lagi en það gengi hægt en þetta væri erfitt Já. Og mér leiði strax leiði að búin að senda SMS-ið þá leiði mér strax rosa vel Já. Þá hætti ég að hugsa að þau hefðu áhyggjur Einmitt. Þá fór ég svona meira einbytting og ég er alltaf að minna mig á það ég ætla að vera 100% einbyttur og leiðin upp ég minni mig á það reglulega að vera 100% einbyttur og hugsa að hver skref sem ég tek þó að sum skrefum það var hálftíma kannski að taka þau að ég hugsa að þetta skref er
einu skrefi nær toppnum þó þessi þúsundu skrefa áfram upp á, eftir upp á topp þá er eitt skref stór sigur Já. Og svona hjælt maður áfram og svo notaði maður það að útiloka tilfinningarnar blokkara tilfinningarnar og láta hræðsluna þá eða Já, eða líkaminn er alltaf að segja að hætta já, já. Og þú verður að hafa þetta þannig að það er hugurinn sem að er að segja líkaminn hvað hann er að ágera já. Ekki láta líkaminn að segja hvað hugurinn ágera Nei. Að því það eru tilfelli þar sem fólk sest niður að hvíla sig og stendur aldrei upp aftur en líkaminn að segja að þú dreytu hvíldu aðeins og svo hefur ekki orkuð að standa upp aftur hugurinn ekki nóg sterkur þú verður að vera með rosalega sterkan hug og þú verður rosalega staðfastur í því sem þú ert að gera Já. Þú mátt aldrei hvíla þig þú mátt aldrei taka ykkur að pásu Nei. Þú Nei. Bara heldur áfram þú líka með sér löngubúna eða þú heldur áfram Já. En svo komist þið upp óttunekkið og hérna þegar við að eigum já svona hálfan kílómetir upp og kom svolítið framhjá hérna, hérna þvera undir sérækin og fara fyrir hann og þau eru komin svolítið frú ofan hann þá erum við búin með línuna og þá vanta okkur þessa 400 metra línu það sem við gerðum við tókum línu sem var í fjallinu, gamlar línur sem voru svona upp á yfirborðinu þessa línu tókum við og hérna settu nýjar festingar í fjallið Þetta var svona ákvörðan taka sem við þurfti að taka því að það var annarkvæmt að snúa við þessi tímabóndi eða gera þetta svona Já. Og fram að þessu hefði engin dottið eða rasað eða það haldi reynt neitt á línundar þegar línundar hugsa sem björgun Já. Þannig að við höldum svona áfram þangað til við búnum með alla línundar og þá er þessi frega setning sem við oft nefnt við mér Hvað áttu við þannig að þau fannig að nota skóri með þar? Og ég sagði út að sindalina við höfum tekið skóri með þar okkur og nýtta saman og farið svoleiðs myndi okkur þrýr og þrýr saman og farið svoleiðs upp á topp. En það er þannig að við erum allir með svona einhvern svona smá nokkra metra á okkur. Já. Með þessa, þetta tókum við að bundum saman og fórum svo þrýr og þrýr saman við vorum ekki allir saman. Nei. Þetta er kallað að fara sjórtrópi eða en hérna, þannig fórum við upp og áhættin er náttúrulega þú ekki lengur fastur við fjallið, Nei. En eða þú dettur þá ertu að fara algjörlega stóla á félagana þína Já. Og félagana stóla á þig að þú gerir engin mistök þegar ef við dettur og þessi tveir ná ekki haldan þá tekur það með sér hina tvo þannig að það er svona mikil áhætta fólkin í þessu Já. En svo þegar að vera komin upp á topp þá hafði ég orðið verulega ágjör á súrefninu og bara rétt á hann að kemja á toppin þá tekja af mér kútin eða bakpokan og kíkja á kútin og þá ansi lítið eftir á hann bara 1/3 eftir að setni kútin mínum ég fór með 2 kúta upp Já. Og hérna ég hafði svolítið ágjur af þessu staða, mér fannst svona súrumslega var staðan orðið mjög slæm þú orðum áhættusum en hérna ég held áfram upp en bara leiðu komið upp á topp og skrúa ég fyrir kútin Já. það var magnað og það spurði margir það hvernig tilfinning er að standa á toppnum Já, það er næsta spurning bara, þessi skref í rauninni bara fyrsta skrefið upp á toppin hvað fyrir gegnum hausinaður og tilfinningar og... Við vorum hérna þrýr saman og vorum fremstir og við ákveðum að lappa þrýr saman á toppin Já, taka skrefið saman Við tókum skrefið saman eða síðustu kannski 50 skrefin eða eitthvað það gengum við bara allir svona hlið við hlið og gengum þannig upp á toppin Já Það svo skrítið að oft þegar í þessu fjallamennsku og klifra sér háu fjöll þá nota ég þetta ofta og þarf að útluka tilfinningana og þannig er ég markvís búin að vera út í loka tilfinningarna mínar Já, fram að þessu Já, áður að gefa upp á toppin Já Ég mann hefur fór á Mont Blanc að þá var ég svona það var ég einn á toppnum ég kem á toppin og ég er bara alinn bara pall einn í heiminum Já Þegar Jón einn í heiminum
Það var, stend ég á topnum og ég stend hann í 40 mínútur á topnum á Mont Blanc, bara einn. Já. Ég hugsa, bara býð eftir næsta, er ekki ykkur annar koma. Já, ég var bara alinn. Já. Og skyggni var ekki gott, en svo reyndi að rofa það til og ég náði nokkrum góðum myndum og svo koma hann til þjóðverjar upp. Já. Og báðum að taka mynda sér, ég segi, já, ekkert mál. Já, þú voru að taka mynda á hérna, myndalinn þína, er ekki mynda sér? Nei, við gleymdum henni. Það gleymdi myndalinn og ég enda þér að senda það í e-maili því kom niður. En ég mann, ég saði við sjálfum á Mont Blanc að ég ætla að vona að ég geti sagt ykkur ykkur tíman frá því að ég hef haft gaman að þessu. Já. Þegar þetta var, ég fann enga, það kom engin tilfinning hjá mér. Á Mont Blanc. Já. Já. En þegar komum við á toppin á K2-mur, það bara gerðist eitthvað hjá mér. Já. Ég hefna bara, ég var rosalega meir. Það kom allar tilfinningarnar. Það kom bara allt tilfinninga flæði bara öskranda móti mér. Já. Og það var alveg sama, ég hringdi heim í konun og það var alveg sama hvað hún var að reyna að segja um ég bara grenjaði ykkur einustu atrið. Það var alveg... Það hefur góð losun bara. Já, þetta er fín losun, léttir fyrir niður fyrir hennar. Já. Þetta var alveg stórkostleg stund. Þarna vorum við í hálftíma. Já. Og hérna, þarna var draumur hjá 14 ára strák. Það var orðin að veruleika stæði á toppnum. Já, já. Og það var svolítið magnað. Það tekið 31 ár að uppfylla drauminn en þá var það samt að veruleika. Já. Ég var bara staðfastur og ég vissi það alltaf að ég myndi standa í daginn á toppnum á K2-mur. Já, já. Vekstu gott útsýni? Já, það var svo magnað að við vorum búin að vera í svona svolítið fúlu veðri og leiðin upp. Já. Og kýmverðin sem er með mér í reypinu, hann segir allt inni við mér þannig rétt svona einhversi klukktíma upp á toppin og svo eru gott við erum á toppnum. Ha, sí, ok, það eru rosa gott. Fyndu að hverju segir það? Já, ja, alltaf því ég fyrir á svona háfjöll, þá er alltaf gott við erum á toppnum. Ég hristi bara höfuðið og hugsa bara, já, ja, mér ruglísi liði. Sí. En svo var raun, þegar kom, erum að verða konur upp á topp. Já. Þá bara virti til bara þetta, það var bara, það var ótrúlegt. Já. Man bara sá út um allt. Já. Já. Alveg hefði skýrt og ekki mikið rok. Já. Það var alveg ótrúlegt hvernig veðrið breyttist. Já. Og svona snöggt. Já. Já. Það var alveg magnað, þannig að maður fekk æðislegt útsýnið hana. Já. Svo gegn niðurferðin vel? Já, hún gekk ekki fyrst. Nei. Sko, þegar allir að undirbúa sér til að fara niður, að þá hendi ég á mig, eða segi ég við Tjering, minn sérpa, að við skulum bara fara tveir saman niður. Mm-hmm. Ekki þrýr, bara fyrir tveir og ég ætla fara fyrstur. Ég vissi að ég veri hraður niður og ég ætla alls ekki lenda eftir eitthvað sem var hægar en ég. Þá lendi maður í því að bíða, ég vissi að ég var hann lára súrumni, þannig að ég vildi fara fyrstur niður og við bindum okkur saman, ég skella með súrumni og svo fyrir að staða niður, svo bara þetta svona 10-15 mínútur þá fer eitthvað að gerast hjá mér. Ég svona missi jafnvæð og missi styrkin og skrefin voru sem ég var að taka voru kannski hálfum metr og einn metr og hæðamismin á skrefunum. Mm-hmm. Og maður, ég hérna ég mann síðast skriðið sér teka á henni stoppa þá bara finn ég að löppin er bara að gefa sig, ég þarf að reka niður öxinni til þess að bara að halda ballastnum og ég er að hugsa hvað í óskupunum, hvað er að gerast og ég er fyrir að velta að finna hvað það súlun sé bara búið og ég byrð Tjeringum að hann fyrir aftan mig, ég segi Tjering væri til að kíkja á súlunskútin, er loka fyrir hann eða hvernig er staðan á hann. Hann kemur svo niður og beygir sig eitthvað yfir kútinn og yes, yes, er nú að opna hérna. Glyndur að kveikja hálf. Það glyndi ég opna fyrir súra, sko. Vel gert. Þannig að ég fekk, það var alveg magnað, ég var með 1 lítra myndu leið niður
og hálfum magna bara eitthvað svona 10 mínútur og þá var ég bara aftur orðin ég var aftur komið kraftinn og styrkinn og einbindinguna og einbindingin á mér, hún er 110% niður ástæðan fyrir ég segi að hún er 110% er bara til að minna mig á að vera einbindar heldur á leiðin upp Já. Það er 80% af döðsföllunum á þessum háfjöllum er á niðurleiðinni og það er eitthvað sem gerist, þú er komin upp á topp þú er búin að sigra fjallið Já. Það er svona sigurvíma, það brjálu þreita og þú verður kærlus Já. Leðin niður þá þú farin að snúa mikið baki í fjallið þannig að þetta hættur að fylgjast með fjallinu Já. En raunverulegin er sá að þú komin upp á fjallið þá var bara helmingurinn að ferðinu búin Einmitt. Þú átt alveg hinn helmingin eftir Já. 50% er alveg eftir Já. Þannig að ég segi 100% einbinding á leiðin upp 110% einbinding á leiðin niður að því hugurinn, líkaminn þetta er allt orðið þreytt og slaft sljótt að vera minna svo það að vera einbettari er bara svona til að hjálpa manni Já, og búin að tala mikið hugafærið, hugafærið nú líkillinn að þessu og tala hvað hátt hlutvall af árangurinn sé hugafærið beinlínis og fókusinn Hvað hérna hvað notarðu svona til þess að ná þessari ofur einbeitningu að eins og leiðinni nýður að hugsa þetta ég búin hann á topnum í markmiðinu þannig séði náð nú þarf ég bara að koma mér heilum heim er það fjölskyldan eða hvað tóður í þig til þess að ná fókus Það er það að ég ætla að koma heill heim. Já. Það er það að engin ferð er búin fyrir heimi komið. Heimitt. Og raunveruleikin er sá að ég slapp ekki af eða finn ekki svona velliðina tilfinningu almennilega fyrir ég lent á Keflavíkurflugvelli. Já. Þó ég hefði ferð á brotpikk á eftir kátt heimur og þá og þó ég var að labba dalina tilbaka heim og í Pakistan að þá að verkefninu ekki lokið fyrir nú komin heim já, og þá var svo ég er náttúrulega búin að vera 4.5 mánuð í burtu já. Og þá svo skrítið ég held ég væri ekkit spenntur eða held ég væri ekkit svona já, eða svona mikið spenni í mér og ég finn bara því að lenda Keflavík það var svo spennufall bara því að flugur lendi á vellinu það var eiginlega alveg stórkostlegt moment eða upplifun og ég man ég hugsaði að næsta verkefni hjá mér það er að fara með krakkan í berjam og fá með skýr og bláber og rjóma það er mitt næsta stóra verkefni já, og þú komst heim hvenar? Ég kom heim 17. ágúst. Já. Og Broadpeak, var það áætlunin að gera það eða kom það bara upp þarna á K2-mur? Já, það kom bara upp á K2-mur af því að eins og, við vorum bara fylgjast þó mikið með því. Já. Maður búin að fara í nokkra göngutúra niður í grunnbúðunar á Broadpeak. Já. Bara þegar maður að, á daginn þegar maður að svona Ætli æfa gera. Sig. Já. Þannig að maður búin að fylgjast vel með því. Já. Það sem að mjög svo magna þá voru svo margir búin að vera að reyna Já. Og meir sem nokkru sem ætli að fara Broadpeak og svo á K2 þannig að og svo þegar við erum upp í búin 4 2007 þá komast þau upp á toppin á Broadpeak og ég var eitthvað neginn til ég kem niður þá fannst mér að vera eiga nóg ork og ég var eitthvað neginn viss það að ég myndi leggja stað í Broadpeak þá myndi ég komast upp Já. Og myndi ég fara allar leið Já. En það sem að var kannski svona skemmtilegt við Broadpeak að það var að fórum þetta bara 2 sólarhringum eða Já. Ég og Tjering Já. Og það kannski kom ekki alveg til að bara góðu því að þau höfðu skilið eftir tjöld í búðum 3 á Broadpeak og þegar við komum upp í búðu 3 að þá búið falla snjóflóð yfir búðunar og tjöldin sem við ætlum að nota þau voru flest í rúst bara og horfin já. Þannig að við finnum eitthvað það var hann að
þrjú tjöld sem að einhvern veginn tjöslum saman og hérna náðum ykkur stöngum úr einhverju tjöldum og, og settum þetta einhvern veginn þannig saman og enda bara með því að við hvíldum okkur smá, bara nokkra tíma og svo heldum við bara áfram og fórum upp á topp og svo er ég raðið niður og ég og Tering og við erum komin niður í búið þrjú aftur og það hinur ennþá svolítið hátt uppi og ég sé við Tering, heyri Tering, við förum bara allir niður og það verður úr að við bara, þau hinn hópur stoppa allir og gist í búið þrjú en við Tering fórum bara alveg niður og meira sé að sko alveg niður og aftur upp í grunnbúðunar á K2 þannig að hérna, já, það var þess að netta örn í gangi bara já, það var svona, það bara gekk vel og maður áttúrulega að það var engi fýtt utan á manni þannig að maður eins og maður gat, maður, einhvern veginn hlaupið var út allt já. Það var alveg ótrúlegt hver er munurinn á hérna, hvað léttistu mikið á þessari ferð já, ég fór 88 kíló stað já. En kom heim 71 kíló ok Hérna, og maður grínast með að kona var endur óleitt þannig að þá var hún átti 3 kíló eftir í mig sko. Ég sagði að ég var að ná henni Já, magnaði maður Já. Þannig að þetta er svo magnaði og hún ófrísk þannig að þegar þú fór út og hún með fullt af börnum Já. Og það er sem að segja sko, hérna, við það eignast börn þá er svona forriti hjá mann einhvern veginn að maður róist og farið varlega en spurning hvað klikkaði þínu forræti? Ég veit ekki, eitthvað gena tísperað spila að kára bara Já, grönt Ég veit ekki hvað hérna klikkaði en kannski var ég bara svakalegur áður fyrir það þó ég hef róast þá er þetta ennþá en þetta hjá mér er í grunninn það að þetta er draumur Já. Og draumur sem er búin að lifa með mér lengi síðan 14 ára Já. Að þetta er spurningin hvenær er rétti tímin Já. Og ef maður alltaf spái hvenær er rétti tímin þá getur við mjög erfitt að finna þennan rétta tíma Já. Því að ég ætla að fara upplega 2020 en svo kom ykkur köllin Já. Og það sem var svo gott í þessu líka fjölskyldna stóð algjörlega með mér Já. Því að það er oft sagt að það sé mjög eigingjart sport þú ert að fara í burtu á hættulega staði Já. Og þú ert að skilja alla eftir heima Já. Ég var svo ánægð með Elsa dóttir mín hún sagði við mig að því ég er að fara ég var að spyrja henni eitthvað út í hvernig henni lítist á þetta Já. En hún sagði alltaf magnaði mig að hún rosalega ánægð að ég var að elta drauminn ég var þannig draum sem ég hefði alltaf haft Já. Þetta svona situr í mér það sem að hún Já, þetta er mjög falleg Já. Já. Nú, hvað hérna, nú ertu hjá ferðafélaginu með, hérna, svo vindum hvað er kross Já. Það er ferðafélag unga fólksins Já. Segðu okkur hans frá því Já, ég, hérna búin að vera svo heppin að ég kynntist sem alltaf vitað ferðafélag Íslands Já. Og svona vitað af því og svona heyrt þetta og nota skálana þeirra í hálendinu og sem fallið við náttúruperlum á Íslandi en svo fekk ég svona ferðafélag helt háfjöldakvöld í hérna oktober, lók oktober, 30. oktober Já. 2017 Já, í háskóla bíó og það sem ég fekk þann heiður að fá að vera fyrirlesari eða fá að segja mína sög Já. Þannig svona tengist ég ferðafélagin eða við tengjumst og það var svo stórkostlegt hvað ég þau byggði mig svo velkomin Já. Og tóku svo vel á móti mér Já. Og þegar maður fór að svona hitta fólki hérna og tala við það á saman hvað þetta sterkt og öflugt félag Já. Þá er 90 ára gamalt félag Já. Að maður fann að þarna var maður svo velkomin og þarna var gott að vera Já. Og það verður úr að Páll Guðmundsson sem er framkvæmdastjóri félagsins Já. Hann
nefnir þetta við mig hvort að ég hefði áhuga á að taka eða semst koma að félaginu eða félagi FJUNG, ferðafélag unga fólksins. Já. Og ég er svona að hugsa þetta svona tíma og mér fannst það alveg afbrað, mjög spennandi því að það er fullt og ungu fólki komið til mín og verið að svona ræða þetta við mig sem að ég þekkti ekki neitt. Nei. Og mér fann fyrir þau höfðu áhuga á þessu, þau áhuga á svona spá í þetta og aðeins að skoða þetta og ég veit það líka að þó maður hafi kannski aldrei farið út fyrir bæjamörkin eða farið upp á hálendi eða skoða náttúruna þó maður farið bara einu sinni þegar maður ungur. Já. Þá er þetta eitthvað sem býr í manni. Mitt. Og þó að kannski farið bara einu sinni og það líði mörg ár og svo á maður kannski börn og annars slíkt og þá er, getur þetta alltaf komið upp að heyrðu, byttu, þetta, það var eitthvað þarna í náttúrunni. Já, þessi tenging sem vorum að tala um í upphafi, það er svona eitthvað ólýsanlegt sem man bara upplifir. Já, þannig að ég vildi endilega fá að vera með í þessu ferðalagi. Já, já. Og var mjög glaður að fá að tækifæri til þess að fara þennan hóp. Já, frábært. Það er margt á dagskránni hjá FJUNG þetta árið. Og það eru ferðir hér á Esjuna og Akrafjall núna í apríl. Já, Esja núna 8. apríl. Já. Sem að er bara frábært að fara. Já. Sko, það var reyndar, ég veit ekki alveg hvernig þetta verður hjá okkur en það áttum að fara á Vífilfell. Já. En það var svona svolítið svona nánast ófært. Já. Þannig að við fórum á Esjuna hérna fyrir vor þannig að ég, þetta er svona aðeins opið hvort við förum aftur á Esjuna bara. Já. Eða hvort við förum á Vífilfell 8. apríl. Já. En svo er Akrafjall 22. apríl. Já. Og svo ætlum við að fyrir sjósund 7. maí. Já, okay. Þannig að það er upp og niður. Já, það er upp og niður. En allt svona skemmtilegar. Já. Áskoranir. Já. Og ég ætla að hvetja alla sem eru 18 til 26 ára. Já. Að fara að koma með okkur. Já. Þetta er stuttaferðir og eru á mótnarna stundarsmóndum. Já. Þannig að þetta er svo gefandi. Og þessar ferðir eru ókeypis líka. Þessar ferðir eru ókeypis. Já. En svo eru ferðir í sumar, þrjárferðir sem eru hugsað svona aðeins stærri ferðir. Já. Sem að kosta í. Já. Það er ganga yfir Fimmvörðuhálsinn. Hún er 7. til 8. júlí. Já. Og svo frá Laugavegin, það er annan til 7. ágúst þannig Vestlumælgina. Já. Og svo síðasta ferðin hjá okkur, það verður Landmannalaugar og það er svona að hugsa ganga þess Landmannalaugar. Já, þetta er alveg rosalega flott náttúruperla og gaman að fyrir fólk að þess að sjá umhverfið kringum Landmannalaugar. Já. Já, alveg frábært. Svona kannski að lokum bara, þetta er búið að vera mjög skemmtilegt spjall og gaman að fá innsýn inn í þetta ferðalag þitt þó að við getum talað hérna í nokkra daga. Já, mikið rétt. Þannig að hérna, kannski byrjum að þessum, kannski fáum við aftur og tölum við ykkur aðra fleti. Já. Ferðana og svona hvernig þú hugsar hlutina. Mm-hmm. Við tölum að svona áður en við íttum á upptöku áðan ef að þú fengir svona rísa skilti sem maður geti sett við þjóðveg 1 með einhverjum skilabóðum frá þér sem að svona, þér finnst að fólk mætti taka til sín. Hvað væri það? Hvað myndi ég skrifa skiltið? Já. Ég myndi skrifa skiltið hlusta á þína innri rödd. Já. Því að það er innri röddin sem að hefur einhvern veginn ansi oft rétt fyrir sér. Já. Og að eins og ég sagði að standa og falla með sinni eigin ákvörðunartöku út frá sinni eigin samfæringu. Já. Er bara holt og gott. Já. Já. Og manni líður betur. Einmitt.
og við gleymum því oft í amstri dagsins að hlusta á sjálfan okkur á sjálfið í sér. Já. Robert, þetta voru glæsileg lokaorð. Takk fyrir komuna. Kæra þakkir. Við þökkum Jón Snorra fyrir spjallið og gefa okkur innsýn inn í þessi ævintýri hans. Við þökkum þér fyrir að hlusta og viljum benda á að hægt að gerast áskrifandi af þáttunum í gegnum iTunes eða Stitcher án endurgjalds að sjálfsögðu. Viljur þú ganga í Ferðafélag Íslands þá er hægt að gera það í gegnum heimasíðu Ferðafélagsins. Einnig viljum benda á öflugan póstlista og frábæra ferðaáætlun Ferðafélags Íslands. Nánari upplýsingar eru á heimasíðu okkar fi.is. Takk fyrir og heyrumst í næsta þætti.